Hei, tere tulemast tagasi minu kanalile ja täna on siis järgmine joome haul, mis on siis veebruari tellimus, mis siis jõudis minuni kahes erinevas osas jälle, aga need tulid ainult kolmepäevase vahega äkki. Ja vabandust, et see valgus niimoodi muutub, ma filmin päeva valgusega ja päike tuleb ja läheb, seega valgus võib minna järsku väga heledaks ja järsku väga tumedaks, aga läheme järjest siis asjade juurde, mis ma siis veebruaris tellisin. Jällegi ma võtan väga suvalises järjekorras see, mis kätte satub, see, mis kõige lähemal on. Ja esimeseks ongi mul siin selline lamp, mis on siis laetav, juhtmevaba, puutetundlik. Ja see on siis selline, mis muudab siis värve ja ma võtsin selle juba karbist välja, see on meil juba kummuti peal seisnud ja see oligi mõeldud tegelikult beebi kummutile. Öövalguseks, sest see on selline väike nunnu ja samas see nagu valgustab piisavalt, et näha midagi, et ma ei kukuks ja ei koperdaks kuhugile ja ma näeks beebil mähkusid vaheta töösid ja mida iganes. Ja seni kuni beebi tuleb, siis me kasutame ise seda nagu niisama öösel. Lähemalt näeb see siis selline välja ja töötab see niimoodi, et sa vajutad siia peale. Okei, seda alguses sisse lüütama peab nii, et hoiad peal. Vajutad peale ja siis vahetad siin värve, siin on nii-öelda kollakat valgust siis kolmes tugevuses, lahjem, keskmine tugevam ja muidugi on siin punast, rohelist, sinist, kollast, lillat, türkissinist ja saab ka panna selle peale, kus ta siis ise nii-öelda sujuvalt värve vahetab. Ja ma muidugi panen ka siia kaadri ja mõike see öösel välja näeb, sest öösel see näeb tegelikult päris äge välja ja on mega mõnus. Aga liigume edasi. Järgmiseks ma tellisin riiuli. Ja ma arvasin, et see riiul on tegelikult miski pärast suurem. Ma ei tea miks. Aga see on ka täiesti okei. Ei ole suuremat vaja, täitsa piisab. Ja see riiul näeb siis välja selline. Ja see on ka mõeldud beebile. Ehk see läheb beebi kummuti kohale. Siin on klipp kindlasti, mida te näete, et beebi kummuti kohale, kuhu lähevad. Ma veel täpselt ei tea isegi, mis alguses ma mõtlesin, ma panen mingid kõige põhilisemad kreemid või mingid süksed asjad, mida ma hakkan aktiivselt kasutama. Aga võibolla ma panen lihtsalt mingi nunnu dekoratiivsed tooted siia, eks näis. Aga kõigades see riiul läheb siis beebi kummuti üles. Järgmiseks on jälle toode beebile. Siin ongi suurem osa vist isegi beebile ja järgmine tellimus. Järgmises tellimuses või noh, järgmises haulis on ka beebi asjad ja ülejärgmises on ka täielikult beebi asjad. Seega siin tuleb väga palju beebi haule. Aga järgmiseks tooteks on jällegi valgustus, mida ma mõtlesin ka beebile panna, aga eks näis, ma pean ostma siia patareid sisse, sest pistikud meil otseselt ei ole kummuti juures ja me ei tea, kas me nagu mingi pikendusjuht me tõmbame sinna või ei. Aga see on siis selline neoon silt, nagu öeldaks vist, et ühesõnaga pilv välguga. Pilv on sinine ja välk on siis kollane ja ma tellisin reaalselt selle enne seda, kui me soo teada saime. Ja ma ei tea, kuidas ma ise tunnen nii täppi läks selle soo koha pealt. Noh, kes siis ei tea, siis meil on poiss tulemas. Ja ühesõnaga see läheb ka siis beebi kummuti kohale. Vähemalt nii ma plaanisin, aga eks näis, kuhu ta lõpuks meile läheb. Ja ma panen siia kindlasti klippi, mõike see pimedas välja näeb, sest hetkel mul ei ole patareisid ja päevavalguse käes ei näe see nii hea välja kui öösel või hämaras. Järgmiseks, ma ei tea, miks ma nii palju kaasi olen tellinud, aga järgmise tellimusega vist tuleb ka kaks kaant, aga mitte mulle, vaid mu vennale. Aga nüüd ma tellisin endale viimased kaaned siis mõneks ajaks ja need on sellised kevadisemad, ilusumad. Ühesõnaga esimeseks on selline lilleline. Ma näitan kohe ka telefoni peal, ma kõigepealt näitan selle ära, mis mul juba on, sest ma ei viitsi edasi tagasi panna. Aga põhimõtteliselt teiseks on siis selline läbipaistev ja siin on siis popsoketi sarnane asja. Aga ma ei ole veel seda nagu kuidagi ära tajunud, kuidas sellega nagu kõige mugavam on vist niimoodi. Aga see näeb täiega äge detail välja ja natukene on isegi mugavam kui niisama kaanega olla. Ja see teine näeb siis telefoni peal selline välja. Täiega kevadine ilus lihtsalt ja ma lihtsalt vaatan aknast välja ja ma põhimõtteliselt ei näegi lund enam.
Nii et nüüd on vaja oodata aega, kui läheb kõik juba järjest rohelisemaks. Edasi on siis sellised karbikesed. Võibolla mõned saavad aru, mis see on. Aga need on siis luti hoiustamise karbid. Ma mõtlesin, ma tellin, sest kotti visata niisama luti tahaks, paneks ikka nagu karbi sisse. Nii et see on selline mugav. Võtsin 3 tükki. Meil on küll 2 luti ostetud, aga äkki tuleb kunagi lutte juurde või mis iganes. Nii et 3 sellist luti hoidjat. Võtame siis luti. Teeme selle karbi lahti. Panen luti siia sisse. Kinni ja nüüd luit ei lenda mööda kotti, vaid on ilusti siin karbikes. Ja vabandust mu hääl. Ma ei tea, mis mu häälel toimub, et see vahepeal ära vab. Nii et sorry. Nii, edasi on selline klaasikene, mis näeb siis selline välja. Täiesti tavaline klaasist, läbivaistev klaas ja ma isegi ei tea, miks ma selle tellisin. See lihtsalt nägi ilus välja. Ma nägin siin mingeid kohvisid, kokteile, smuutisid. Nii et ma arvan ka, ma hakkan seda mingi smuuti jaoks kasutama või jääkohvi või mida iganes. Aga see näeb mega nunnu välja. Siuke väike tillukene. Ma isegi ei tea, mitu milliliitrit see on, aga see on siuke mega nunnu. Edasi on siis selline plastmassist... karbike ja selle ma mõtlesin panna alla riulisse, see kus meil on lõhnad asjad, et siis paremini ära see sisustada ja et oleks seal asjad rohkem korras, mitte ei vedeleks kuidagi sassis, nii et see läheb sinna riulisse. Edasi on siis selline karbike, mida saab väga palju erinevat moodi kasutada. Sa teed selle lahti, aga põhimõtteliselt siia sisse saab panna näiteks niiskeid salfakaid, tavalisi salfakaid, baby salfakaid, koronamaske, mida iganes seda toiustada, siis lihtsalt siit võtad ja ongi kõik. Mul hetkel ei ole millegi peal kahjuks seda toodet näidata, sest mul ei ole hetkel babylappe ega salfakaid ega mitte midagi, aga panen siia näidispildi, nagu kuidas seda kasutada saab. Nii et kindlasti vaatame, kas see on mugav või ei ole või on pigem pakist mugavam võtta, nii et jep. Nüüd on jäänud veel 2 toodet. Võtame väiksema siis. Ja selleks on tooted, mis jõudnud selleks ajaks, kui ma arvasin, et need jõuavad. Aga need on siis soo teada saamis õhupallid. Kuna ma ei saa näidata neid kasutuses ja mul endal neid enam vaja ei ole, siis ma annan need ära, aga siin on 2 tükki siis ja mõlemas pakkis on siis nii siniseid kui roosasid ja siis õige värv toob lihtsalt sisse panna ja siis katki teed siis lendab välja. Viimaseks ja kõige suuremaks tooteks, siit nagu suuruselt kõige suuremaks tooteks on selline asi. Ja see on siis beebile jällegi. Ehk sellega mõnus transportida. Näiteks üleval on ta kõik asjad alati olemas. Aga alumisel korrusel ei ole ja järsku on äkki vaja vahetada mähet või mida iganes. Sa ei viitsi võibolla üles joosta või sul ei ole aega joosta üles, siis see läheb meil alla tuppa. Ehk suurde tuppa ja elutuppa ühesõnaga. Ja see näeb siis selline seest välja. Muidugi need asjad siin keskel sa saad ära võtta, aga muidu siia saad näiteks mähkmed panna, niisked salfakad, vahetusriided, lutipudelid, lutid, kreemid, mis iganes. Jällegi mul ei ole seda hetkel näidata nagu kasutuses, aga ma arvan, et saite aru nagu mida ma sellega tegema hakkan ja mille jaoks see kuulub. Ja muidugi seda saab siis mõnusalt lihtsalt transportida, võtud kätte nagu väikse korvikese ja lihtsalt liigud. Aga selline see haul oli, sellised asjad olid siis selleks korraks ja tulevikus hakkab tulema rohkem baby stuffi, kvaliteet, miuksed see asjad ma üldse plaanin tellida, päris huvitavid asju plaanin tellida. Nii et kindlasti on tulemas veel joomi haule, ärge muretsege, neid on veel tulemas. Kui sulle meeldis, viske selle video like, subscribe mu kanalit, et mitte ilma jääda mu videotest. Võid panna ka kellukese, et sulle tuleks teada, kui ma postitan siis uue video. Ja näeme järgmine kord järgmises videos, mis on üsna varsti. Tšau!